Oshie. Okpokoto has answered your prayer. Okpokoto has decided to bless you with so much money beyond man's imagination. Be ready. The blessings are too much. You will go now and come back tomorrow. Don't forget to come back with 12 Ghana must go bags. Okpokoto is ready to fill them all with money. Oshie. Comot your body. Oshie. Comot your body. Oshie. Comot your body. Comot your body. Oshie. Wait, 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 wait. In fact, I believe you. Na make I come meet you. Because I know say na only you na go fit do am. Comot your body. You too much. In fact, Amadioha, Amusu, Ekwensu, Mami Water, all of them supposed to come learn work for your hand. Hey, Oshie, I believe you. Go now. Go and come back tomorrow. Come back with 12 Ghana must go bags. Okpokoto has decided to fill them up with money. Go! I believe you. This time tomorrow, I go come. Comot your body. Oshie. I dey come tomorrow, oga. I believe you, Baba. Comot your body. Oshie. Wait, wait, wait. Jollof rice. Jollof rice. Jollof rice. Where the jollof rice? Which kind motor I go buy sef? 12 Ghana must go of money. Na small thing. Which kind motor I go buy? Which kind motor? Which kind motor? Me drive Escalade. Okay, I go buy Benz. Benz. I go buy Benz. No. Benz na for poor man na. Ah, you me drive Benz. Poor man motor. Me drive Benz. I go first go US, chop meat pie first. Yeah? Jollof rice. Jollof rice. Jollof rice not done. Jollof rice. Jollof rice. Ah. Jollof rice. Jollof rice. Hello. I dey enjoy my life. There is AC everywhere. No, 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 no. Na so. You wey your mate dey Dubai, dey everywhere so. Na you dey talk anyhow. I blame you. Yeye human being. Na so dem dey mad. Kolo, dey disgrace people up and down. Your mate dey mad everywhere. Dey mad for US. Dey collect money for madness. You be Orwe. You be Chris. For your mind now, na so human being dey behave. You see say you don mad. You well? No, ask. You well? I beg, get out. Get out!